Bleddyn Davies ydw i, o fferm Blaen Glon Fawr, Tygareg, yng Ngheredigion, a leni fyddai y mesur a rhannu cyfraddau tyfiant porfa fel rhan o prosiect Porfa Cymru. Hefyd fyddai'n rhoi trosolwg o penderfyniadau rheolaeth porfa ar draws y flwyddyn a gweithio fydd hyn o ddiddordeb i ffermwyr eraill. Yma mae'n Blaen Glon Fawr, mae dyn ni 380 o erwe wedi rhannu yw'n 3 lleoliad. Eleni, byddwn ni'n wyna tua 700 o ddefed, rhaid ni'n Welsh a Welsh Cross Aberfield. Wedi cael ei rhedeg yn commercial, gyda ni hefyd 25 o wartheg Signo a 40 o loi beef ac yn o fiches odro. Rhaid ni ar 700 o drodfeddi fan hyn ar y clos yn codi i 1,000 o drodfeddi ar y ceia top. Mae'r defed yn cael ei rheoli ar porycylch drodau, rhan fwy ar flwyddyn, heblaw am amser maen nhw'n hyrdda a wedi troi allan gyda rhywun bach yn y gwanwn. Wel, ni'n ffarm sy'n eich tyfu tipyn bach o borfa ta beth, gyda tipyn o law a ni'n dreino ni'n eitha da yma. Ond ar ôl newid i porycylch dro, ni wedi gweld gwelliant yn y tyfiant a mae'n borfa ni'n cael mewn blwyddyn pori a mae hwnna heb gorfod troi at gwrtaeth artificial. Nid yw'n mesur porfa fan hyn ym Mlaen Glon Fawr ers tua 2 mlynedd nawr. Mae fe'n rhoi'r gallu i ni i weithio mas faint o borfa sy'n gael i'r defed, sydd yn galluogi ni torri costau trwy mesur ni wedi galluogi gallu cadw'r defed allan nes pythefnos cyn wyna, sydd wedi galluogi ni torri lawr ar dwysfwyd a bwyd byddwn ni'n prynu mewn fel arfer. Hefyd mae fe'n arbed silwer i ni, sy'n mynd ymlaen â silwer i'r defed, achos ni'n gwybod mae yna digon o borfa o'i blaenau nhw. Mae'r defed yn ni yma nawr bron ar pori cilchdro trwy gydol y flwyddyn. Dechreuodd e gyda pori wyn tew ar Clofydd Coch, a mae hynny wedi symud mewn i pori cilchdro pan maen nhw wedi wyna, pan maen nhw wyn tua mis oed. A nawr ni wedi symud ymlaen i pori allan trwy'r gaeaf de, gyda'r defed, a dod mewn yn nhw i wyna beth i pethefnos cynt. A mae hyn wedi galluogi ni torri costau, ond hefyd wneud siŵr bod digon o fwyd o blaen y defed ac hefyd wneud siŵr bod ni'n arbed porfa a wneud siŵr bod ni'n porfa ar gyfer troi allan yn y gwannwn. Mae'r cyfnod hyn i roi gorffwys i'r ddear wedi galluogi ni i dyfu digon a wneud siŵr bod y porfa ni allach gyda well system greiddau. Trwy'r geia ni pori'r defed allan ar borfa, ni'n wneud hyn yma'r ailwaith eleni. Maen nhw yn padocs o 1 hectare de, yn cael ei symud bob yn ail diwrnod. Mae nhw'n mewn yn gynt nad o'n i'n disgwyl eleni achos ni wedi colli dynodau ar y system trwy'r tywydd. Mae nhw yn eitha glib ar y dechrau ac hefyd amser yr eira, colli ni bach o dynodau efo ni. Ar y cyfan ni wedi gweld yn buddiannol iawn, mae'r defed yn cael digon o fwyd a bwyd meithlon de. Yr unig broblem ni wedi bod yn cael yw parch y defed tuag at yr electric fence. Ni wedi gweld bwndel yn torri trwyddo, lle ni wedi tynnu rhain ni allan o'r mob mwyaf de. Ie, ni wedi colli cwbl dynod efo na, ond ar y cyfan mae rhywun dda iawn. Cynllun yw ar y gwannwn, fydd defed yn cael ei troi allan gyda'i wyn 24-48 awr wedi geni. Byddwn nhw'n mynd yn set stock dwedyn, tan bod nhw'n mis, tua mis o oed. Mae'r ceia ni'n troi allan i wedi cael ei gorffwys dros y geia, heb cael ei pori. Mae'r rhain ni nawr ar tua 2,100 o kilos o dry matter per hectare. I rheina sydd yn mesur, mae hwnna tua uchder pigwr ynde, a ni wedi mis off troi defed allan, so gweithio ychydig o dyfiant eto i ddod. Ar y cyfan mae'r ffarm ar tua 1,800 o kilos o dry matter per hectare. Rwy'n fi'n eitha hapus dyma hwnna ar y funud. Bydd y ceia sydd yn is ddim yn cael ei pori tan tua mis Mai ffra. O weld y bydd mae mesur porfa wedi dod i ni yma, a'r arbedion yn trwy arbed cost a wrth gwella perfformiad ddear a'r stoc, fe ni bendant yn annog bobl i fy mallau i fesur, boed hyn gyda plate meter neu sword stick i gael gwell amcan o faint o borfa sydd yn byty chi a gweld os allwch chi arbed o ran gwariant i chi'n gwario ar y borfa. O fydd hefyd, pan chi'n cerdded y ceie, chi'n gweld os mae yna mannau gwan neu ceie gwan sydd ddim cweith yn perfformio, neu os mae yna broblem chwyn i gael. So mae fe'n rhoi gwell insight i chi o beth sy'n mynd ymlaen yn yr borfa.